Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó foranor adijjor Ruáingga bái beradar ókkol, acá gorí bála asó. Yián thík asé, ziyán Cék Mujibor fothó loi uggúa Bangladecór dara moloiye, ziyán ekkán fatol mikká, gura mikká, ziyán ekkán bidiyó bair goijjé. Yián loi ar añára Ruáingga gurúfolla bicí háitto kilip yián. Bidiyó yián añára Ruáinggar socel midiyar hálot loiyaré bemá fiti. Hé hísafe kessú báiyainde buzé fán goróde héndilla báiyain, ya obuz báiyain, ya ze honó Ruáinggar bútore to añára bekkún obuz mikká. Te hé hálotor mazé bidiyó yián bicí fiti. Te yián loiyaré ziín propaganda ókkol óra, yián asóle toufik añárar noó, hakikot. Hakikot yián toufik añárar noó. Dutiyo lombor hotá óilde, añára Ruáinggar socel midiya gurúf estemal goré de hére, dec sára háñcot mazé yá maincór háñce háñce socel midiya loi faiyaré, itar bidiyó endilla ar endilla gorí aró banar, uitar fothó loi ar endilla gorí banar, héndilla héndilla hodún mamala teknolojir pawar estemal gorér de. Tó añára zodi háñcco koumottú zodi teknoloji pawar estemal goríbolla zodi ekzonor izzot ekzone faluza gorí félar en hoódde óile, tó itará óilde gorola manúic. Bangladecór zonogon iín óilde dara fóir óile yó de gorola, Wahabi Sunni óile yó de gorola itará. Tó teknoloji ki tará lob no fane? Lob fai. Hé hísafe ibá óilde Cék Hasinar, ibá Allar nobir waresdar moloi hodún asé, ulama ókkol hodún Allar nobir waresdar asé, ar hodún decolar waresdar asé. Ibá óilde decolar waresdar. Hé hísafe Bangladecór 100ot mazé 90% Bangladecór pablik Hasinare baikát goijjé, Hasinalla bóliyaré Hasinar bafor murti turti de. Hé obostár mazé ite koumor sapotot, baade hókkor sapotot nai, héndilla uggúa moloi, Cáfiriya moloi. Ibá zin Daktor Yunusore, arekzone hoi, toi Daktor Yunus sábore ziyán ekkán etek gorér, ítarattú etek goríbar hók asé. Ítarattú dec asé, demokresi dec. Tohón añára socel midiya ma hodún báiyainde gail der diya, gaillán kiyólla der de hon sóon híyan to zana. Gaillán Daktor Yunus sábore gail der de, ze báiyaingín añára Ruáinggar asé. Na bóle gaillán kiyólla der de, siccán do, jiníccán to buzí fara foribó, dur akol to estemal gora foribó. Goró ar no gorór en hoódde óile ekkán hotá asé de, zibá Israilor mamala Daktor Yunusore bazai diyaré boi táke. Kessú añára gura táiti loti do fúinnilam de héndilla mikká. Kessú decór kanunor mazé, pasportor mazé asé de, duniyar kune kune hár decór mazé aza gorí faribó, Israil hoóde dec yíanor mazé zai no faribó, héndilla ekkán kanunor boir mazé leká asé hítarar songsod. Híyan Bangladecót aiccí. Hasinaye lagatar 16 bosór goijjé de hére, mani híyan kensel gorí félaiye. Golotir sát ógiyé goi de héen hoódde, eriya hítara hoódde golotir sát ógiyé goi de, hó, añára kiyólla goittám héen hoódde, mogor hakik Indiya zotor mazé Israiliyar dust, Hasinaye Israiliyar. Hé hísafe Israilor mazé Bangladecóttun age zaibálla mana accíl de obostát mazé Hasinaye híyanore kúli di félaiye, bil golot ógiyé goi, héen. Toi yá zetor mazé sual juwab ekkán dana soler, lamba thaim loti eriya, Hasina mani kursir mazé táiti loti. Toi híyanor mazé hó héndilla gelo óito golotor sát ógiyé goi de. Ehón gail der de báiyaindore hoitó saidde goto 12, aziya 14 tarik falla, hali, mani goto foru 12 tarik zibá uggúa Bangladecór Dhakar mazé hortal óiye, híba Islami hortal héen hoilé man Islamolla, ya Folostinolla, ya ikkalla, ya Islamor dinolla, ítara uggúa hortal goijjé de, ere hókkani alem ulama ókkole goijjé, mogor gorá baiye de hone Daktor Yunus. Héndilla añárar decór pablike endilla sar héen hoiyaré duniyair mazé lahamari. Hé hísafe 12 tarik zibá hítara uggúa giya goijjé, miting goijjé, íba uggúa Israilor hélaf, Folostinor fokké hítara zibá uggúa andolon goijjé, 10 lakor uore 1 miliyon háñsa-háñsi manúic óiye. Híba ói baade goto hailla, foruwa hortal híba óiye goto hailla, zibá Israilor mazé Bangladecóttu zai no faribó de, zibá uggúa pasportor mazé mohór maijja asé, híba mari di félaiye, hone maijje de Daktor Yunuse. Hókum gorí di félaiye, mohór no fore de, mohór íba foribó, cíl íba fori zaibó goi. Toi honó uggúa maincóre gali gulic goríti, na bóle mui gaillán kiyólla dómor de. Íbare gail donor wojá ki? Íbaye mor hóti ki goijjé? Hóti goijjé hoódde híyan óine hakikot proman asé né? Yián ki honó ekkán plainor mamela? Yián ki kanunor mamela? Yián hon hálotor mazé óiye de jiníc yián zasai gorí soón. Sai baade yó zodi kanuni mamela ór héen hoódde óile hákem lori fare, hókum lori no fare, héndilla hodún asé, añára kanun sára pablik to, hé hísafe añára kanun hoóde híanoré no buzí. Toi hé halotor mazé to gail diyani aiyér héen hoódde óile kanun hoóde hían hár zagat mazé asé, hár insanolla asé. Ain kanun hoóde hían. Híanoré ki gorí báfiyaré gail donnan bála. Ar gail kiyólla diyum? Wojagan ki? Gail dibar cómot mazé hákikot hían zana foribó. Toi yá hoitó saidde ziíne Dhaktor Yunuse Israiloré modot goijjé, en goijjé híba óiye de Hasinar sapotar ókkolor banauti mamela. Ziín ARSA re gail dói aiyé, ARSA re ziíne gail de hítara hoódde military loi milla en hoór. ARSA ye 7 bosór, 8 bosór bana military baijjé de. Bangladecór hóborottú, Bangladecór siyasi ókkole, Bangladecór héndilla riportar ókkole riport loiyé de 2017 mazé zibá maijjé, híbar mazé 74 zon military baijjé, hín hono hoódde Bangladecór siyasotdar ókkole, Bangladecór kaháni lekóiya ókkole, Bangladecór héndilla ziín riportar asé hítara hoódde. Toi Ruáingaye ki hoór, fiañrot dó no mare, héen hoór gail dedde hítara. Toi hotálla ziníc híinoré, hítara zodi nahókkot ARSA re gail der héen hoódde óile Dhaktor Yunusore gail de, yá hoódde no táibo, táibo to. Toi híin hítarar decór manúic. Hítarar decór manúic, hítattú ador no lager gail de. Toi tuñí añí kiyólla gail didde? Wojagan ki? Age ziníc hían sini fara foribó. Gail dibar cómot mazé ziníc hían sini fara foribó, to buzí fara foribó, hál halot zana foribó. Ar no zaner héen hoódde óile gail dile nahókkot mazé, to Allaye no dóribo né? ARSA sapotar boniyaré gail dile ki Allaye híanor mazé laisens diye né hono tuáñrare? No to. ARSA dorot bon folaiyaré zodi ar ekzonoré gail dóre héen hoódde óile tuáñttú laisens asé né? Nai to. Toi hotálla laisens zetót nai, gail dibálla hono kiyólla Allaye laisens no de, hé hísafe gail donnan behétor no, héen hoitó saidde eriya. Toi Dhaktor Yunuse goto hailla songsodor mazé hókum gorí diyé de, zibá Hasinaye rasta kúli dil Israilor mazé aza goríbolla, híba Dhaktor Yunuse goto hailla 3-4 din agottún Bera Solimiye hoiyé hotá ekkán. Añára Abu Ammar Jununi sábore ARSA re sapot goillé yó, hemayot goillé yó, lekin añárattú ar hítara hóbor bec raké de hían buzí faillám de. Honnán loi ar buzí farir héen hoódde óile, hítara bola zuri, bola zuri aré agor zobanar mazé bóle, baccá ókkolore zer fuain hadiya dito. Baccá ókkolore zer fuain, boniyain héndilla hadiya dito. Dhoóñr maincór eriya raza ókkolore. Toi híba zetór mazé ehón modil uçí giyé goi dizain. Toi ítara ARSA re gail de de hítara, Abu Ammar Jununire gail de de hítara, héça hottún yían ót faiyó. Ehón zetór mazé hadiya ógaira di no farer, ossá hadiya di faitto buli aré, añára borakot faitam héndilla mikká dahá zar. Faitam de eriya. Ítara agor zobanar mazé hadiya di faitto boniyain ziyain, e zobanar mazé íba di no fare. Hían ítara hoi fare, hoi fari baade Abu Ammar Jununiye hás gorí aré ARSA r báiyain de bola zuri aré ítara hodún hodún añárar maáre bolotkar goijjé, hodún hodún boniyain bolotkar goijjé. Bóinain bolotkar bazaiyaré hála bointo saiyé, hodúne maa bolotkar goijjé buli hoiyaré fua bointo saiyé. Toi ítara iín kiyá goré, bola zuriyaré kiyólla bóinor hére, bóinor izzot faloza gorí félar, ítara mani ki? Ítara bola zuriyaré maaré bolotkar goijjé héen hoiyaré kiyólla maar hére kiyólla eto boro elzam ekkán lagai diyé, bóinor hére kiyólla lagai diyé, iín ki bekuf né héen hoiyaré. Etodin foijjonto mui honodin biyakkol falla héen táiccílum. Añí aijja no buzí faillum de, Abu Ammar Jununi hoóde híba añára etodin zolom mazé Arkanor zobinor mazé Ruáingalla self defense goródde hísafe añára híbare híru mainní. Ítara bonai mainto saiyé de, baf mainto saiyé de, giyalla. Híba fura duniyair mazé uggúa eto boro, eto boro lidar. Fura duniyaiye híballa buli hoiyaré héran ói giyé goi, fura duniyair mazé házar házar oinno koum ókkole hortal gorér. Oinno koum ókkole ibá uggúa Ruáingar híru, ibá uggúa Islamor híru, ibá uggúa Islamor lidar, ibá Ruáingar lidar. Ibáye dine Islamolla mehénnot gorédde, zan doiya uggúa manúic héen hoiyaré duniyaiye hortal gorédde héndilla. Iín de añára age no báfi. Ítara iín agottú lóti báfi félaiye. Ítara báfiyaré hotálla na maar izzot faní ói zailói, ódde maaré bolotkar goijjé hoóde ARSA ola yían hoó. Bóinore, ítara de bonáiye de fua, giya ki hoóde, hála de fua bointo saiyé de bola zuriyaré, yíanolla na. Etodin baade no hoi faijjó de mui ítara soturai. Aijjattú 3-4 din age Bera Solime hoódde ítar bondú ókkole ekku hadiya mani diye. Toi uggúare bóle giya banaiyaré, goróni banaiyaré raikké, ar uggúare bóle giya estemal gorér, héen hoiyaré ekkán hoiló. Ó bái, ítara endilla salak de, tuáñrare mui mani loiyóm. Tuáñrare Bera Solimore gali gulic goré de, ítarare mani loiyóm de, tuáñra zodi ossá hadiya dide, híba zodi design táito, ossá tuáñra hadiya dide, híba zodi design táito, dhoóñr maincóre, razare, presidentore, baade baccá ókkolore hadiya dide, híba táito, tuáñra añárar Amir sábore hodún hadiya ditam hó zani, añára dó borakot faitam, falla, macállah. Nosib, nosib, ikká hóraf mikká óiye. Tuáñra yiánolla niki, macállah, íba fura duniyair muúntu uggúa eto boro lidar óiyaré, eto boro uggúa hasti Islamolla, Islamor dinolla zan doiya. Te héndilla uggúa boro hasti duniyair muúntu koumor, hár koumor muúntu bonibó de yían hoi fari baade tuáñra bola zuri aró bolotkar giya, bolotkari bana félai de niki, maare bolotkaror cíkar óiye, boinore bolotkaror cíkar óiye, héen hoi háñla de fua bointe sai de yíanolla niki. Ó maare, etodin baade no táine. Ossá hadiya tadiya diye de híba design táito bóli añára dó borakot faitam. Nosib, nosib, nosib hóraf ói giyé. Kismotir bekkún nosibor hotá. Tuáñrare yián mani loiyóm mui. Yián mani loiyóm de tuáñra sotur yián mazé, uine bekkún, bekkún. Etodin foijjonto tuáñrar maare bolotkar goijjé, en goijjé, en goijjé, en hoiyé de mui táizzon de ítara bekuf niki? Maar izzot ke faní goré. Amar yade tuáñra fua bointe saiyó de, bola zuri baccár fua bointe saiyó de, lidar fua bointe saiyó de, yián hoi faijjó. Bera Solime edin no hoódde ítar boin bóle duwá. Hé? Uggúa bóle goróni gorér, ar uggúa bóle estemal gorér, héen hoiyaré giya goijjé. Ebbe duniya giya estemal gorá íta sar ítar zubani. Ó, bazi ókkol, ítara salak, salak, salak. Ó, tuáñra gom asó né? Keén teén asó, video tidiyo dekó de ín liyaré. Keén solor? Bera Solim.